sanglose. Je ne suis pas de ceux à qui les choses neuves font l'effet du fruit vert sur un air agacé, qui sur le temps présent pleurent comme des fleuves, et, fouillant les tombeaux pour y chercher des preuves, étaient de vieux débris leur temple crevassé. C'est du vilain présent qui fait le beau passé. Le présent a du bon néanmoins, mais je l'aime. Est-ce par indolence ou curiosité? Mais pour ne le pas voir avec sévérité, j'ai sans bonne raison, tout d'un poids extrême. Être, ou moi je le crois, vaut mieux qu'avoir été. J'ai sans bonne raison, mais voici la 100e. Je ne suis pas de ceux qui ne voient rien venir, dont éternellement l'âme étroite et malsaine rumine un vieux regret et vide un souvenir. Et, s'il faut parler franc, je changerai sans peine tout notre fier passé contre un fier avenir, et 10 siècles d'honneur contre 8 jours de haine. Murne du bon vieux temps, obstiné détracteur de nos travaux obscurs et de nos âges ternes, ou vous qui des bons rois et des vieux serviteurs, des antiques vertus, antiques balivernes, bric-à-brac des anciens à semer les modernes, comme vous seriez fous si vous n'étiez menteur. Nobles ankylosés bourgeois en délire, qui, marchant à rebours, vivaient la tête en bas, poètes confiants qui chantaient sur la lyre, c'est au fait qu'avec soin vous gardez de lire, et vous, ceux qui d'instinct leur emboîtez le pas. Je vous plains, pauvres gens, et vous pardonne. Hélas. Dieu le veut, souvenir, que ton prisme colore chaque objet qui s'éloigne et nous fuit tour à tour. Que les larmes de mer, les baisers d'amour, alors qu'ils ne sont plus, ne soient plus doux encore. Dieu le veut. Quel moment serait, dans un beau jour, plus beau que le couchant,
s'il n'était pas d'aurore. Autre temps, autre but, partant, autre moyen. Tortues éplorées, apaisez vos alarmes. Chaque âge, sachez-le, son mobile et ses armes. C'est d'abord la vertu, dans des temps très anciens, puis la foi, puis l'honneur, en qui l'on vit des charmes. Et maintenant, monsieur, c'est là que je vous tiens. Mais c'est toujours pitié d'amour de la patrie. D'accord, mais quel progrès a fait l'artillerie? Et cette universelle et navrante torpeur. Mais l'électricité, mon cher, n'ayez pas peur. Et ce luxe enragé, c'est vrai, mais la vapeur. Et la corruption, c'est vrai, mais l'industrie. Les machines, voilà. Ne parlons plus des vieux. Ensevelissons-les dans un oubli pieux. Les machines, monsieur, c'est là qu'est notre gloire. Les machines un jour écriront notre histoire. Inutile d'agir, inutile de croire. Les machines, c'est tout. Et tout est pour le mieux. Ah, quand l'enivrement des amours éternels accouple l'âme ardente avec la vérité, quand le premier rayon de l'immortalité étoila du mourant les douteuses prunelles, alors qu'Athènes et Sparte, ainsi que deux mamelles, allaitaient de leur sang la jeune liberté. Quand l'ivresse du bien avait sa jalousie, que le juste exilé s'éloignèrent à Dieu, que la charité seule avec la poésie filait du héros mort le linceul glorieux. Quand des mains de Platon découlaient l'ambroisie,
que les dieux d'autrefois versaient pour d'autres dieux. Quand l'éclair de l'épée était une lumière, dont Rome illuminait la nuit des nations, et que le peuple, même en ses rébellions, au mur de la patrie était comme la lyre. Quand les Brutus clouaient leur cœur à cette pierre, quand la louve de bronze enfantait des lions. Quand Jésus naissait comme l'aube se lève, lorsque, sublime et seul, le céleste émiré allait par ce pays lointain, doux et doré, petit comme un berceau, mais grand comme le rêve, et, semant l'avenir, fondait l'œuvre ignorée, commencée par le Verbe, achevée par le glaive. Quand le pâle martyr en mourant triomphait, quand la foi s'éprouvait par le fer et la flamme, qu'au vieux monde goulu livrant la chair infâme, l'idée en souriant tendait la gorge au fait, et qu'au soleil du cirque immense et stupéfait, tombaient extasiés les insurgés de l'âme. Certes, ce n'était pas alors comme chez nous, un sang rare et stagnant qui rougissait les veines. L'histoire était robuste, et qui lui prend le pouls, le sent bien qu'à travers les amours et les haines, qui, dans ses durs cerveaux, poussaient comme des chaînes, le cœur des nations battait à plus grands coups. Certes, et sur quelques points il valait bien les nôtres. Ces jours de foi, d'espoir, de lutte et de combat. Autres étaient les temps, ces hommes étaient autres. Avec l'humanité, Dieu ne marchandait pas, et l'on ne verrait plus ici comme là-bas des siècles de héros et des peuples d'apôtres.
Mais quoi? Ce même Dieu qui d'un doigt souverain implantait la foi vive en leur âme profonde, les pétrit tout exprès dans le marbre et les reins, ces maçons du destin, pour nous bâtir un monde. Et quand ce monde fut éternel et serein, il rentra dans la nuit comme un astre dans l'onde. Allez, n'essayez pas d'imiter nos aïeux. Dans l'erreur ou le son de quelques parodies, ils ont fait l'épopée et clos la tragédie. Pour jouer notre calme et simple comédie, nous n'avons pas besoin d'acteurs géants comme eux. Quand je vous le disais, que tout est pour le mieux, au rire inextinguible aimé des dieux d'Homère, au rire immense et fou, formidable grelot, qu'agitant son rail en notre humaine misère. Rire haut et puissant, si puissant et si haut qu'on ne peut distinguer dans sa note est amère, si vraiment c'est un rire ou si c'est un sanglot. Voyez-vous à Paris ceux de Sparte et d'Athènes, les foudres d'Agora cuisant nos feux doux, et la sonnette grêle endiguant Démosthène. Et voyez-vous passer les figures hautaines de tous ces vieux romans, et vous figurez-vous, sauf Auguste ou César, ce qu'ils feraient chez nous? D'y songer seulement la gaieté vous enivre. Pour moi, le brouet noir fait mon ravissement. Et qui peut supposer, même pour un moment, qu'un épave inondace nous prend, nous délivre, n'importe quoi. Pékin, il n'est pas seulement, non pas de quoi mourir, mais même de quoi vivre. Voyez-vous la frinée devant le tribunal? Derrière, on ne dit pas. Quant à Platon, j'espère qu'on l'autoriserait à fond d'un journal. Sauf, je tremblerais fort pour Brutus fait sous père. Le jury n'est pas doux, les deux font la paire. Et puis les avocats parfois plaident si mal.
Seul, vous vous reverriez en vos lugubres fêtes, martyr, car votre foi s'appelle liberté. Je ne vous compte pas, crétin livré aux bêtes. Par exemple, il faudrait avertir les prophètes des lois sur la folie et la mendicité, sous peine de conflit avec l'autorité. Non, le farouche honneur, non. La vertu sauvage sont les armes de fer et d'airain de notre âge. Rien qu'à les soulever, le nôtre s'est blessé, avec ces lourds engins dont il n'a pas l'usage. Ah, révolution, laissez, raide et glacé, sur le tombeau des temps dormir le vieux passé. Et quant à l'avenir, c'est éternel peut-être, ce rocher solennel enflé d'ombre et de vent, que le siècle qui meurt lègue au siècle suivant. Cet Isis que jamais nul ne pourra connaître, fermant sur l'infini cette oblique fenêtre, par où l'âme s'échappe et buissonne en rêvant. A-t-elle assez vécu, cette vieille utopie? A-t-il assez duré, ce travail diction? Que nous faut-il encore de désillusions pour savoir que l'espoir est une chose impie? Oh Dieu, pour l'affliger de cette passion, qu'a fait l'humanité? Qu'est-ce donc qu'elle expie? Guérira-t-il enfin ce mal de l'avenir, qui depuis 6000 ans l'agite et la tourmente? Ce qu'elle s'est promis, qui pourra le tenir? Ithaque de l'azur fugitive et charmante, l'époux est toujours là qui cherche et se lamente. Quand finit son voyage, hélas, s'il doit finir, être indéfinissable et douteux, âme humaine, où volent tes désirs inconnus et flottants. Où vas-tu? D'où viens-tu? Que veux-tu? Qui te mène? Qui donc es-tu d'abord? Réponds si tu m'entends, voyageur éperdu de l'espace et du temps, qui va dans l'infini comme sur ton domaine.
Qui donc appelles-tu de ce gémissement? Sur qui pleures-tu donc ces larmes éternelles? Es-tu blessé, ramier? Qui t'a coupé les ailes? Tes premières amours, dis, étaient donc bien belles. Il était donc bien beau, dit l'infidèle amant, que, sans le voir jamais, tu suis incessamment. Mais Saline céleste et jamais assouvie. Claude, ton vieil époux, le corps, ton lourd seigneur, que depuis si longtemps tu traînes par la vie, enfin désabusé, là de t'avoir suivi, refuse d'avancer et devient raisonneur. Ève grecque, ô psyché, qu'as-tu fait du bonheur? Tu le tenais pourtant, s'il faut qu'on vous en croie. Rêveur, tu le tenais, mais ne pouvant le voir. L'aube de l'inconnu faisait pâlir ta joie. Le jour de ton bonheur n'alla pas jusqu'au soir. Le réel te lassait, tu rejetas la proie pour l'ombre de son ombre et préféra l'espoir. Ah, combien en sont morts, et de combien de bouches le blasphème en grondant s'est-il pas exhalé? Et combien, sur le marbre implacable et voilé, se sont brisés les dents, leurs baisers farouches? Hélas, pour si peu qu'on a vu sur leur couche, s'endormir doucement dans leurs rêves étoilés. Mais aujourd'hui, parle-le, que ce mont ridicule est accouché d'un rat, son enfant biscornu. Le doute, l'espoir encore, l'appétit d'inconnu ont pris fin, Dieu merci. Qu'il avance ou recule, le monde est fait pour vivre, et vivrons. Par Hercule, sans y même être allé, j'en suis bien revenu. Plus de brumeuses erreurs, c'est assez de mystère. Le dernier Faust est mort de son rêve rentré, pressant contre un cœur vide un néant doré. Voyant qu'après le bois vient le charbon de terre, Saint-Laurent s'est levé, puis
et dans un grand Voltaire, il est allé s'étendre et dort comme un curé. Et magistrat n'a été confié, en bien dire. Ouais, la société, les murs sur la maison. Ouais, la base immortelle. Ouais, le sombre horizon. Allez, ce n'est pas moi qui veux vous contredire. Ouais, les buts ténébreux de fauteurs en délire. Monsieur le magistrat, vous avez bien raison. Le présent, voyez-vous, est le mot de la chose. Le présent plein buste, largeur et point manchot, bien bulé de morisque, freluché, grumeau, crouste levée, niéblé, quinoa et bouche close, à beaux affliquets d'or, à beaux flocards de rose. Le présent, voyez-vous, de la chose est le mot. Et vous dont l'âme obscure est pareille à la voûte, où l'ombre à pas qui sur des vierges de clarté, et d'où des pleurs rythmés découlent goutte à goutte, utopiste chagrin, mécontent breveté, dites-les donc enfin vos regrets entêtés. De quoi vous plaignez-vous? Allons, parlez, j'écoute. Mais il n'importe, et cela n'est pas faux. Tout votre monument vaut une pichenette. Vous ne combinez pas, et voilà votre tort. La cause avec les faits, le but avec l'effort. Que diable! Ayez au moins la vision plus nette, ou cessez de vous plaindre ou prenez ma lorgnette. Ai-je l'âme trop bonne ou les yeux trop déments? Mais je ne vois partout que des hommes charmants. Aucun instinct n'émeut, aucun transport n'enivre, doucement adonné à ce qu'ils nomment vivre, résigné et dodu, tranquille et fleuri, ayant peur du silence, ayant horreur des cris, bornant modestement leur modeste voyage, à l'est par le plaisir, par un beau mariage, à l'ouest et là-bas, mais tout là-bas au nord, par une bien obscure et bien paisible mort.
a tout vendu dehors, fermant portes et fenêtres, érigeant sagement en vertu leur bien-être. Dans leur petit esprit, dont ils sont fort coquets, si friands de scandales et de petits caquets, qu'ils font d'un grand pays une petite ville, rendant au dieu succès un culte un peu servile, mais redoutant le neuf comme un coup de bâton, sentant pour un passé qu'ils trouvent de bon ton une secrète ardeur qui fonderait bien leur glace, si pour reculer même on ne changeait de place. De préjugés d'ailleurs non plus que sur la main, se souciant d'hier autant que de demain. Dans les larges couloirs d'un aimable cynisme, ayant commodément logé leur égoïsme, tenant que tout est bien, dont on n'a pas de mal, portant au labarum. Cela m'est bien égal. Vivant entre eux du reste en bonne intelligence, grâce au mépris commun sous couleur d'indulgence, sans grande passion et sans grand sentiment, sans fiel et sans orgueil, enfin charmant. Charmant. Charmant en vérité, mais aussi quelle vie qu'ont-ils à regretter? Qui peut leur faire envie? Penser? À quoi bon? Agir? Vous plaisantez? N'ont-ils pas pour cela des agents patentés? Des instituts pour eux savants et pour eux graves? Pour eux des remplaçants payés pour être braves? Tous leurs intérêts des gens chargés pour eux? Des spirituels même, et même assez nombreux. Tous, messieurs, s'il vous plaît, portant des uniformes, ayant prêté serment, reconnus dans les formes, tant que pour ne pas croire à leur habileté, il faudra être au moins atteint de cécité, et pour s'entremêler, fût-ce sa propre affaire, être bien indiscret ou n'avoir rien à faire. L'esquisse est-elle exacte et selon vos désirs? Ces crayons rendent-ils bien notre béatitude? Connaissez-vous bien nos goûts et nos plaisirs? Et cet oubli d'autrui, notre plus douce étude, et cet oubli de soi qu'on appelle habitude. Oh, Mélibée, un Dieu nous a fait ses loisirs. Laissons les hommes forts dire qu'à notre taille, on nous ajuste un monde et répéter en cœur que dans nos passions, l'on rogne et l'on taille, ils voient les tristes ifs de ce triste Versailles, qu'enfin les lourds ciseaux de l'intérêt vainqueur ont mutilé l'amour, virilité du cœur. Laissons-les remplacer ces catons de notre âge, la gloire par l'estime et la droit par le sage, et la morale aussi par la moralité, et qui s'en vont criant la stérilité, et pensent follement qu'indomptable et sauvage, l'esprit n'engendre pas hors de la liberté.
seul est vrai. Le reste n'est que cendre. Le présent. Mais c'est l'or du guerrier d'Alexandre. Donc prenons ce qui peut en tenir dans nos bras. Remercions ceux qui, lourds de nos embarras, jusqu'à s'en changer veulent bien condescendre. Et tâchons d'être heureux pour n'être pas ingrats. Il était une fois, avant-hier peut-être, un homme qui vivait dans le ravissement, ni beau ni laid d'ailleurs, et fait tout simplement, ainsi que vous et moi, lecteurs, nous pouvons l'être. Il se nommait Pangloss, et vraisemblablement comptait, qui vous savez, pour aïeuler, pour maître. Il avait, comme un autre, étant un écolier, appris beaucoup de mots d'une grande ressource, qu'il s'était, comme un autre, empressé d'oublier. De français point ou peu, je le coule de source. Quant à l'arithmétique, on l'enseigne à la bourse. Il n'était pas savant, il était bachelier. Surtout, il tenait prêt un avis natifade et savait à propos mettre un mot sur un nom. Qu'il s'agit de Vishnu, de Kant ou de Ninon. Owen? Un fou, monsieur. Et Jean-Jacques? Un malade. Fourier? Ah oui, Fourier, la mère de limonade. Ce n'était pas un sot que Pangloss. Ah, mais non. Sa politique était d'ignorer et d'attendre. Ce reste, libéral, comme on doit le savoir, 89. Cependant le pouvoir, une main ferme. Bref, un Chaban. Tendre, lui nommer grand vizir. S'il avait pu l'entendre, et baiser sur le front, s'il avait pu le voir. Pour sa religion, ce n'était pas un mystère qu'il pensait librement. Mais, soit dit entre nous, au fond,
Il n'était pas, vous savez, de ces fous qui, lorsqu'on le poussait, il aimait mieux se taire. Donc il crut, lui, Pangloss, lui le fils de Voltaire. Mais le peuple, monsieur, le peuple, y pensez-vous? Il suivait le droit fil de la route suivie, un pas inconscient, satisfait et certain. La bourse dans le jour, son journal le matin, et le soir. Ah, ma foi, le soir, l'âme ravie, il s'attardait gaiement au faubourg de la vie, homme d'ordre d'ailleurs, quoique fort libertin. Quand il prit 40 ans, devenu sage en somme, comme il avait du ventre, il devenait affreux. Sur conseil de notaire, il se dit amoureux d'une vierge apportant, outre une forte somme, les qualités du cœur, bonheur d'un honnête homme. Il eut beaucoup d'enfants et vécut très heureux. Enfin, après sa mort, honorant sa mémoire, on lui fit un convoi, je dis supérieur, flanqué d'un beau discours à la manière noire, dans lequel un monsieur très chauve et point railleur lui donnait rendez-vous dans un monde meilleur. Ce qui dut l'étonner. Là finit mon histoire. Quoi? C'est là ce récit. Je viens de l'achever. Quoi? C'est là ce héros. Sans voile ni lacune. Mais il n'arrive rien qui ne puisse arriver. J'en suis sûr. C'est banal. D'accord. Si c'en est une, cette histoire, après tout, est l'histoire commune. Hélas, c'est justement ce qu'il fallait prouver.